Tombang, pangidoan nami, mardos roha hami. Jangan sampai putus komunikasi. Unang adong putus komunikasi. Mardos roha. Molo jumpang do dos ni roha di tonga-tongamuna, jumpang ma nang hata ni natua-tua na mandok, balintang ma pagabe tumundalhon pasitadoan. Arimuna do gabe, ala tangkas hamuna marsipaolo. Hei, ima tutu raja nami. Asa gabe hamuna. Dipasu-pasu Tuhan rumah tanggamuna. Jumpang angka parsaulian, Debata asa hot hamuna di ngolumuna. Ingat, sutradara dalam kehidupan kita adalah Tuhan, bukan kita. Holan merencanahon do hita di ngolu on, na mamastihon pardalanan ni ngolu Tuhan. Molo songon i do, molo Debata do na merencanahon, merancang perjalanan hidup kita, unang malua hita sian na martangiang. Oke. Pagogo martangiang. Asa Debata songon na hudok nangkin, balintang pagabe tumundalhon pasitadoan. Asa dilehon Debata di hamuna hagabeon. Alani tangianghonon nami ma antong hamu tu adopan ni Debata. Di ho bere, martinangi marbinege ma Tuhan Debata marhite pinta-pinta nami di bagasan sadari on. Sai dijama Debata ma bortianmu, asa gabe situbuan anak, situbuan boru do ma gabe tu joloan on. Asa jumpang songon hata ni natua-tua, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Dung mardongan saripe hamu na dua, disahaphon Debata ma antong di hamuna anak ris, boru pe tung sorop. Hei, ima tutu. Asa sahat tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Tonangku nangkin, martangiang hamuna di bagasan ngolumuna. Jotjot do hudokkon, ai murpian do. Ya. Jotjot do hudokkon, jadilah keluarga yang luar biasa. Boha keluarga na luar biasa i? Molo jumpang parsoalan naeng marbada, jolo martangiang. Boi do ulaon hamuna i, naeng marbada hamu na dua, jolo martangiang hamuna. Bisa? Bisa? Bisa kan? Lapatan ni boha? Unang ioloi hamuna i raja sibolis hamuna. Pasahat hamu dalanmu tu Debata, patureonna do hamuna. Apa yang kau inginkan akan diberikan. Asa tangiang nami ma, jala on ma pangidoan nami tu Amanta Debata. Asa sahat solu ma sahat tu bontean ni Tigaras di dolok ni Purbatua. Sahat hamu mamungka pardongansaripeon. Dipasu-pasu Debata ma leleng hamu mangolu. Horas-horas di pardalan ni ngolumuna, gok ma antong jalomuna pasu-pasu ni Jahowa. Molo tong songon dia pe annon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Tangiang nami do tu Tuhanta na martua Debata, marhite pangidoan nami on. Torop pinomparmuna sian on tu joloan on. Ganjang barita gabe, barita horas. Molo tung sahali mangampehon pe annon hami dohot dongan tubu nami marga Sitorus dohot angka dongan tubu nami marga na asing, hombar tu parhundul nami partingkian on, las ma rohanta ge. Songon i ma suara sian hami, hupasahat hami ma tu raja ni amangboru nami. Gabe ma tulang. Antong sahat ma tu raja i hula-hula nami apala Sitorus. Hamu ma marsiararian dohot tulang nami, tulang mangihut raja i Manurung. Jadi boleh suang songon i ma dohot dongan tubu nami na ro di luat on, marga Sitorus, raja Butar-Butar. Suang songon i do sapala na mabaen nang dongan tubu nami, dongan saina pangoluan. Na borngin aluan tu di Hutahaean, molo tapasahat ma jo tu tulang nami, ate amang ate, tu tulangta, sahat ma tu tulang nami. Iya. Manurung. Jadi ima tutu, gabe ma angkup ni na horas. Lias hamu sangap tu hami hula-hula Manurung. Jadi songon i ma di hita punguan na marlas ni roha. Tahamauliatehon ma saluhutna denggan basa ni Jahowa. Jadi laos disilani muse, alana manang piga-piga hita naeng na dison, na masing-masing judulna. Jadi sabar ma jo di angka hula-hula na parjolo nangkin ate. Anggo dos rohanta sisada gondang ma hita. Jadi apalagi songon hami, pomparan ni ompu nami Raja i Manurung, pajumpang tu pomparan ni namboru nami, boru Siabolonan Sianturi. Mansai las roha. Dipadomu Tuhanta angka na masihaholongan. Jadi dison hami ro hula-hulamuna marga Manurung, tulangmu Manurung, lak so ala ni alap ho pe pahompu ni Manurung on, tong do pahompu ni Manurung ho kan? Jadi sibahen i tamba ni las ni roha i, parganjang ma on dohonon. Asa sabar piga hita sude ate. Jadi i ma tutu, tahamauliatehon ma i saluhutna denggan basa ni Jahowa ma i di parpunguanta ulaon las ni roha di sadari on. Raja Turi, nunga tung tangkas ijalo ho nangkin pamasumasuon i. I do asa didokkon hatop adong na niaduna, lambat adong pinaimana. Ni on cintam on, na huparorot hian do nangkin gelleng do angka laem on. Ala i jolo ni bapa ni on au, i jolo ni nantulangmu on, sikola na jolo. Tahun 79. 80-an, ingot. Ya. Jadi sude do halak on, tulang laus, tulang laus. Jadi au marhuta di Sidikalang on. Di Parongil. Haduan ma i, dokkon tu laem kan, laho hita tu jabu ni tulang, nimmu tu laem i, boi ma i. Jadi alai na naeng sidohononku tong, songon sian tulang Manurung au naeng, ompung. Tulang i aren, ada. Sangat senang. Hami sajo pe sude mangkir roha nami. Mansai las. Sude hita na pungu on nangkin marlas ni roha do. Boasa marlas ni roha, i dos ni rohamuna i. Garam di laut, asam di gunung, ninna kan? Itulah yang kita syukuri. Semuanya ada. Sude di huaso ni Tuhan. Ndang hea marnipi roha ingkon mangalap boru Sinaga ho kan. Jala pinompar ni Manurung muse. Ompung boru ni istrimu on ma namborungku gandung. I ma simatua ni nantulangmu on. Ya, ompung boruna ma namborungku gandung. I ma i. Nda, asa tong taboto, hualap boru Sinaga, Sinaga do. Ndang boi gabe hulahulangku. I ma Simangiring on kan. Alai Sinaga i, Sinaga i hulahulangku kan. Jadi na naeng sidohonon ni Ompung Manurung selaku tulang mangihut naeng dison. Pintor metraihon ma di bagas rohamuna. Molo au dohot donganku sajabu, Jahowa do ihuthononku. Bahasa Indonesianya, aku dengan seisi rumahku beribadah untuk Tuhan. Jika kita nga tetap pajolohon Tuhan i di rohanta, naeng marbadai pe, sundat, au do parjajabungku, siihuthon Tuhan i do. Siihuthon Tuhan i berarti dang. Pintor hurung ma, hurung ma sabola hambirang. I ma ingot da, i ma parjolo. Aku yakin nggak banyak yang komunikasi kan. Alai itulah metraikan. Au do dohot dongan sajabungku, Jahowa do oloanku. Sioloi siihuthon Jahowa, pasti akan sibawa dame. Pinumak i hita na dua. Unang ma jo tu na asing. Ya, i ma na parjolo. Na paduahon. Ho Raja Turi, huboto do. Boasa ndang huboto? Ai mulai ompungmuna nga gelleng di Manurung kan. Turun do i mudar ni Manurung i. Contohna minum tuak. Ima contohna minum tuak. Contohna muse, ai Manurung pe partensi do kan. Nah, adong tensina kan. Jadi na naeng sidohononku disi, Ompung Manurung mandokkon, jadilah suami sibaen las roha ni istri. Renata, jadilah istri sibaen las roha ni suami. Nga na dua i pe ingot hamu, hadua muse. Paboa tu tulang telepon, ajak laen, ito, Simangiring, Pak Boy, ro hamu tu jabu. I jabu godang baenonnami tong angka poda, mewakili sude tulang Manurung. Sude hami angka tulang, ya. Ajak imana, iboto do tu jabu, eta do tu jabu ni tulang da, ito, nimmu, ya. Ya. Jadi songon i ma di ito. Di Tompu Boy. Oh, di situ kau berada. Las rohanta ito, ya. Ganjang ma umurmu. Lam sehat, lam sehat mata-matamu, da. Nah, begitu banyak sudah berkat Tuhan na nijalomu. Tangiangmi selalu dipasaut do. Ho do mamboto ma ulang tahun papigahon ma on taon i kan. Nah, sarupa do ulang tahun papigahon ma helam on. Nang pe beda bulanna, molo boi rayahon hamu i. Ajak si Raya. Sian pudammi kan. Mungkin ina ma holsom, sada nai lae ndang marhasohotan dope kan. Nah, ya, si Raya goarna. Asa irayahon ulang tahun ni helam on manang na on pe parjolo marulang tahun, manang na borum on ate. Alai ingkon dohot si Raya. Ndang pola dohot Pak Boy. Dah, dah. Molo boi ison tabaen. Ison di jabu on. Kan? Ison nama tinggal ate. Jadi ima ito, asa sahat ma tu ho pasupasu ni Tuhanta marhitehite simangkudangku na mangkatahon anak ni tulangmu. Andor hadungka ma patogutogu lombu, talipasa ma patogutogu horbo. Nangnang ma ho di hatuaonmon, lam sehat patogutogu pahompu. Sahat ma tong tu na marnini, sahat tu na marnono. Oh, nga marnono be ate. Ah, i do tahe. Ah, iya, iya. Tinggal si Boy nama tongkin nai. Udah taon i mana si Boy? Nah, si Boy taon i. Nga sanga hudokkon nangkin. Ah, taon na naeng ro ma. Nah, itu dah. Jadi laos songon i di hamu keluarga besar Sinaga. Gabe, Amang, gabe. Di ulaonta sadari on, tangkas do dipaihutihut, songon na hudokkon nangkiningan i, borumuna i ma i jabu. Na tapi do sampe sonari, boru Sinaga do i. Alai di angka ulaon on, ninna sidokkon, na gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Jadi, laos alani do, alana binereng tung ringring do hamu di bagasan sada ni roha. Anggiat ma tongtong tu angka joloan ni ari on, asa dapot ma balintang pinagale na tinabotaboan, arimu ma saluhutna pomparan ni raja i Sinaga, lam gabe tu joloan on, ai tung tangkas diida hami hamu masipaoloolo. Ima tutu, raja nami. Suang songon i di hamuna pomparan ni boru sihaholongan nami, si Raja Turi. Amangboru na burju. Hussolhot do Manurung tu Sianturi daripada Sianturi tu Sianturi. Dapot rohamuna do i kan? Manang daripada Manurung tu Manurung. Alani aha? Molo pajumpang Manurung tu Manurung, pinomat tolu pertanyaan. Ise ma ho, i dia hutam, ompu ise ma ho. Sianturi tu Sianturi pe pajumpang, tong do songon i. Alai molo Manurung tu Sianturi pajumpang, tidak ada pertanyaan. Tulang, tu jabu hita. Manurung pe jumpang tu jabu, amangboru, hita tu jabu. Ya, do iulahon hamu songon i, pasti kan. Jadi holan uap ma pe iboto, uap ni Manurung i tor ia kan. Ndang dope bendana i holan uap ma i. Jadi laos diselan i do tong amangboru. Pomparan ni angka amangborungku na gabe si Raja Turi. Nga martondong hita mulai na hinan, lam martondong muse. Boan anakmon tu jabu ni tulang. Mura do sungkunonmu jabu ni tulang. Ni on hulahula Sinaga da. Nah, jadi anggiat ma tong di angka tu joloan ni ari on tong ma songon i dohonon nami, songon hata ni ompunta sijolojolo tubu. Asa andor hadungka ma patogutogu lombu, talipasa ma nangnang patogutogu horbo. Nangnang hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami na gabe i, si Raja Turi, tu joloan ni ari on patogutogu pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Iboan hami dison dalan parhitean ulos na ganjang sitorop rambu, arga na mura. Anggiat ma tong ganjang umurmuna tu joloan ni ari on, torop nang angka pomparan, tibu ilili andorna, hot gabe tubuan anak tubuan boru. Mura dapotan di angka panggabean parhorasan, mura dapotan nang di angka dalan ni pansamotan, manang dalan ni rejeki. Dohonon nami ma tong tubu laklak dohot singkoru ma i dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru ma ho, bere Raja Turi dohot di bere si Renata i tingkina. Laos donganmu ma i tu na saur matua. Sahat solu ma, sahat tu bontean di Tigaras, toho ma i rondang ni bulan. Nunga sahat ho manjalo pasupasu pardongansaripeon di tingki on, sahat ma ho tongtong tu joloan on dipasupasu Tuhan. Ima tutu, simonangmonang ma hata i hata tambahan, dipasahat hami ma tu hamuna Raja Sitorus. Nuaeng hupasahat hami ma tu dongan tubu nami na adong di inganan on. Sahat ma tu hamu. Dos ma roha ate, kau ma. Mauliate ma di dongan tubu nami na mangalehon partingkian tu hami dongan tubu muna na adong di on. Di hamu na dua, nunga marulak-ulak hita ma di pade. Sian mamuhai partimpolon muna be, nunga tangkas be poda i sahat tu hamu. Jadi di bagasan partingkian on, didokkon dohot joujou ni ampara sidoli nami, dongan tubu nami, raja ni dongan tubu nami na ro sian Siantar. Sangap do hami dibaen. Ala anak ni raja do nasida. Santabi ma di ho tulang naposo. Tulang naposo do ahu, ai ho sitopak pasambuan ni on berem on. Alai atik pe di bagasan partingkian on, na pinasangap do na marsangap. Alani do di bagasan partingkian on, molo tung pe ahu di bagasan partingkian on na gabe mandok hata parhitean nami, mandok hata dohot martangiang tu Amanta Debata las ma rohangku. Di hamu na dua, molo hubereng hami do sian burjumuna, di na ro hamu tolhas tu dolok ni huta on, parange pangalahomuna suman do tutu tongtong sipilih on. Jala di roha nami pe na ingkon do torus mangihut tusi. Torus ma hamu di bagasan halambohon, hatomanon, hapormanon, asa gabe sitiruon hamu di tongatonga ni huta on marsogot di angka keluarga. Alani naeng dohonon nami do tu hamuna, asa songon hata ni marga Sinaga na nangkin, dihusiphon ninna. Molo adong na murhing, molo ahu mandok, molo adong na murhing, pintor gorgori ma aek las di dabu sagorgorgorgor. Baru dung so satongkin, pintor baen ma tes manisna, nion amang raja. Inum ma, aloja ho. I do dohononmu. Molo Sinaga nangkin manghusiphon, molo mandok manggorgori. Molo marga Turnip nangkin mandokkon tu hamuna, rancangan ni Debata tu hamuna adong hian. I do naeng jobongmuna rancangan keselamatan manang rancangan na dibaen ni Debata tu hamu, rancangan damai sejahtera. Suang do i songon na sinurathon ni si Jeremia 29 di ayat 11. Tangkas do i didok hata ni Tuhanta disi. Nunga tangkas huboto angka sangkap na husangkapi taringot tu hamu. Sangkap hasonangan do tahe jala sangkap tu hamagoan. Asa ahu mangalehon tu hamu uju na linungunhononmuna. I do rancangan ni Debata di pardalanan ni parsaribuan. Adong rancangan kebaikan, adong rancangan damai sejahtera. I do naeng tangiang nami tu Amanta Debata, asa ihut jaloonmuna i di tongatonga ni parsaripeonmuna. Dohonon nami ma, sada ma rohamuna songon daion tuak, unang songon daion aek, unang mandua songon daion pola, asa gabe sitiruon hamu, sada hamu mangalangka tu dolok, gabe siboan pasupasu. Ia mangalangka hamu tu toruan, gabe siboan dame jala siboan tua. Alani do dohonon nami di bagasan partingkian on. Naeng ma dohonon nami borhatan nami marhite ulos na huboan hami annon, marhite tangiang nami tu Amanta Debata. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma tutu. Asal ma olo hamu huhut marsipaolooloan. Asa bintang na rumiris di dolok ni Purbatua, anak pe riris boru torop, donganmuna ma i huhut sahat saur matua. Asa horbo ni Sitorus ma i tong dipalua dipabara. Tu dia hamu mangalangka, torus ma hamu dapotan parsaulian, panggabean dohot parhorasan. Ia di balian hamu tung so jadi mahua, di huta pe antong tung so jadi marmahan. Gabe jala horas. Mauliate ma di dongan tubu nami, naeng pasahat hami tu boru nami. Boru nami bere, bere, sada ma hamu. Baen ma tulang, baen ma tulang. Jadi, tanggal so sahat kita pinasahat ma di minum. Minum. Nga ia inang boru Simbolon i. Pahami inang lam matua memang na malum dua bulan matua baen. Songon i molo nga matua be. Sabar ma baen. Ai ma tulang, ma tulang. Kau tata. Tiga tulangmu kan? Lupa kau. Tiga. Jadi yang tiga itu datang di semua. Bapaknya udah mati. Ya, bapaknya. Jadi baik-baiklah kau yang nanti, ya, baik. Baik, ya. Wajahnya pun baik. Ya. Lagi manja-manja kau. Gara-gara kau ya pun. Ya kan? Ope mairing, burju-burju ma ho bang, tu helam on. Mulai sian on sehat ma ho da, unang marsahit be, unang tongkin-tongkin marsahit. Da? Sehat ma ho. Jadi songon i ma sisada hata beta mo. Ia, jadi ma Debata Amanta na martua, Debata ni denggan ni basa na asi ni rohana. Ndang tarasam tutu denggan ni basa na i boi pajumpahon hamu, pajumpahon hamu, mamungka hurian na imbaru, mamungka rumah tangga. I ma tangiang nami, anggiat ma tutu hamu sioloi ajar, sioloi poda, mangihuthon huria i, ai Jesus Kristus do raja ni huria i. Di las ni roha nami, ro do hami disi mamboan ulos na ganjang, sitorop rambu, tangiang nami tu Amanta na martua, tu Debata, asa tangki ma huala, galigo, dipasahathon Debata ma hamu anak partahi jala ulubalang, borumuna paramas, mora jala pareme. Molo pinalum ma hau tagading, hau aek palu-paluna. Taon na ro, liu hau mangabi-ngabi, anak ma buah bajuna, boru ma. Dison do sitorop rambu, di hamu boru nami, na tinitip do na tinopa, hotang na binula pangarahutna. Tung songon on pe ulos na ganjang, sitorop rambu pasahat hami, Amanta Debata manggohi pasu-pasuna. Sahat ma solu di togu holina tu bontean di parparian. Leleng hita mangolu sahat tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Amang pande nami, santabi raja nami, raja bolon, simatua nami. Andorang so dipasahat hamu raja nami ulos sitorop rambu, anggo sian pangidoan nami raja nami, unang tor morot hamu annon, dung sae dipasahat hamu ulos parhitean ni tangiang. Ro do hami mandapothon hamuna. Poda ni damang be i, molo ro angka hula-hula ni dompuk ni, adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat bulu so sangkot jadi pangiang, ndang sundat sombaon raja i, ala sipatupaon so sadia. Antong tor mulak annon raja i ate. Gabe amang, hita ma, jolo ma raja i annon. Amang pande nami, na borhat ma hami manguloshon angka adat di parrumatanggaon ni bere nami on, baen ma laguna Marolop-olop Tondingki. Dua tulang. Gabe raja. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami dohot ompung nami. Na liat na maloho di bagas partingkian on, tarlumobi ma di pariban ni dainang di bagas partingkian on. Nangkaningan hudokkon hami, ndang na pola na mangatur on tulang, molo boi baris dua, baris dua ma, baris tolu na baris tolu, asa boi do. Alai molo dung sae on di jolo di tor maju ma, asa tor dapotan sude ate. Jadi mangarade hita, da, amang pande nami. Asa ro hami songon na maniuk-niuk tulang nami, Raja i Sitorus dohot hulahula sahat hulahula na poso. Ala ro do hami sian Siantar mandapothon kota Sidingkalang on. Baen ma Siantar Simalungun dalan tu Sidingkalang. Siantar Simalungun. dia roha amang. Na sarupa do ahu dohot parmusik on. Ahu gadis di Sinaga, kadang di sana, kadang di sini. Di angka na loja do hami on. Olo dapotan pe nasida, tutup bona roha da. Jadi songon i ma tulang. Las ma roha, sudah gas partingkian. Olo pe tung songon i, haroro di angka pargellengon on.